يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай езача хана чухь да, мархий кхаь бетта чухь да вай: Ражаб, ШаӀбан, Рамазан. Ражаб бетта дӀабала ха гарга енай. Нагахь санна укх бетта 29 ди хуле, кӀиран дийнахьа ШаӀбан бетта хьалхара ди хургда. Нагахь санна ер 30 ди хьалдузе, оршот дийнахьа хьалхара хургда. Из ховргда вайна, барт тарк хьежжа Ӏалам яха ховргда вайна. Дала укх бетта марха кхоабаш болча наьха Ӏибадат ший духьа долда, сагӀа ший духьа долда. Укх бетта чухь еза ханаш ихай, пайхамар сигала ваьккха МиӀраж хинна ха хьоахаяьй вай, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ШаӀбангахьа доагӀа дика хӀамаш а, марха кхабар хьоахадергда вай. ШаӀбан бетта чухь пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, марха кхабар, цун дозал, ШаӀбан бетта чухь йоагӀаш йола Бараат бийса, цун дозал, уж моттигаш белгалйоахаргья вай. Цу хӀамашца цхьана, цу дика хӀаманца цхьана, Далла деш долча Ӏибадатаца, кхоабаш долча мархаца цхьана вай дегӀамаш цӀендаь долаш, Дала вайга байташ болча мархий бетта духьал гӀоргда-кх вай. Дала цунах дӀакхедолда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, марха хьоахадеча метте, Дала йоах яхаш: عز وجل: كل عمل ابن آدم له, Адамах хьаваьннача саго хьаеш мел йола Ӏамал цунна я, إلا الصوم, марха мел доацар, فإنه, из لي, са да, وأنا أجزي به, айса цунна духьал бекхам бергба аз, йоах Дала. Иштта марха кхоабаш вола саг, хьадисо дӀахо йоах: والصيام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم. Из марха шо жожагӀатенах кӀалхардоахаш лорадеш дола хӀама да шоана, шох цхьанне марха хилча, فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. Хьал марха долча хана эгӀаз ухаш, во яппараш ма елаш, во дешаш ма дувцалаш, во къамаьлаш ма делаш, саго хьайна яппар хьайой а, е саго хьайна дов дой а, Ӏа алалахь: إني صائم, со марха долаш ва, аьле алалахь, йоах. والذي نفس محمد بيده, Мухьаммада дегӀ ший бе долаш Даьлах дув буъ аз: لخلوف فم الصائم, марха кхоабаш волча сага багара йоагӀаш йола хьаж, أطيب عند الله, Далла гарга хозагӀа ма я, من ريح المسك, миск яхаш йола хоза хьаж йоагӀаш хӀамал, йоах. للصائم, марха кхоабаш волча сага, فرحتان, ши гӀадвахар хургда цунна, يفرحهما, цу шин хӀамо из гӀадвугаволаш. إذا أفطر فرح, марха даьстача гӀадгӀоргва из Дала ше чакхваккхарах. وإذا لقي ربه, ший Далла духьалкхийттача, فرح بصومه, ший мархаца цхьана Дала шийна беш болча маьлаца, шийна луш болча бекхамца цига гӀадгӀоргва из. عن أبي أمامة дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, مرني, амар де сога, بعمل, Ӏамалца. قال, цо аьлар: عليك بالصوم, хьона тӀехьа марха кхабар да хьона, فإنه لا عدل له, цунна нийсдар дац хьона. قلت, аз аьлар: يا رسول الله، مرني بعمل, Ӏамал ергйолаш цӀаькха амар де шийга, аьнна. ТӀаккха Элчано йоах: عليك بالصوم, марха кхабар да хьона, فإنه لا عدل له, хьалха ше аьннача беса. قلت: يا رسول الله, кхозлагӀа аьлар аз, йоах, مرني بعمل, Ӏамал е аьнна амар де шийга, аьнна. قال: عليك بالصوم, марха кхабар да хьона тӀехьа, марха кхабалахь, فإنه لا عدل له, иштта санна дар доацаш Дала боккха маьл луш дола хӀама да хьона из, аьнна, кхозза а пайхамаро амар даьр марха кхаба аьнна да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: Пайхамарага хаьтта хиннад: «يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني», сона пайда бергба, «ينفعني الله به», Дала сона пайда бергболаш дола цу хӀаманца амар де сога, аьнна, хаьтта хиннад пайхамарага. Хаьттача, пайхамаро цӀаькха а аьннад: «عليك بالصوم», марха кхабар да хьона, «فإنه لا مثل له», из санна дар дац хьона, цунна тара дар дац хьона. Даьла салам хилда Даьла Элчано йоах: «لكل شيء», массадолча хӀаман, «زكاة», закат да шоана, «وزكاة الجسد», дегӀа закат да, «الصوم», марха да шоана, «والصيام», марха, «نصف الصبر», ах сабар да шоана, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصيام», марха, «جنة يستجن بها العبد من النار». Марха лоравеш дола, хьо лоралуш дола хӀама да хьона цунца, лай лоралуш дола хӀама да хьона, сенах лоралуш дола? ЖужагӀатенах. ЖужагӀата цӀерах вай лорадеш дола хӀама марха да, Дала из кхаба товфикъ лолда вайна. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام يوما», цхьа ди кхаьба саг, «ابتغاء وجه الله», Даьла юхь духьа, Даьла духьа цхьа ди кхаьбача, «باعده الله من جهنم», Дала жужагӀатенах гаьна воаккхаргва из. Мишта гаьна воаккхаргва аьлча, белгалдаьккхад, масала, къаг гӀатта дӀаяхача, ен дӀаялла из къаг наькъа яхача, из мисал Дала гаьна воаккхаргва из. Дала цу жужагӀатенах гаьна доахалда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قال لا إله إلا الله», аьнна саг, «ختم له بها», цунца Дала мухӀар тоӀаду цунна, тӀехьара дош «لا إله إلا الله» хиннад аьнна, «دخل الجنة», ялсмале вахав хьона из. Хьал тӀехьара дош «لا إله إلا الله» аьнна саг ялсмале вахав из. Даьла къахетамца уж мо дика нах вайна юкъе ба. ХӀанз сехана вайцигара валар, Илий-Наькъан Сайд-Мухьаммад яхаш саг ламаз ийца, зикра дӀаюкъе воаллашехь, Даьла хьоахавеш са дӀадахар цунна, йоах. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Хьал тӀехьара дош «لا إله إلا الله» аьнна саг, «فقد دخل الجنة», ялсмале вахав из, йоах Элчано. Амин. «ومن صام يوما», ди кхаьба саг, «ابتغاء وجه الله», Даьла духьа ди кхаьба саг, «ختم له به دخل الجنة», тӀехьара ди бага марха долаш хинна саг ялсмале вахав из, йоах. Иштта бага марха долаш вайна юкъе мархий бетта хий мел яьлча марха дохаца деш Даьла кхеле дӀабийрза нах ба. Дала ялсмале бахийтаб уж нах а. «ومن تصدق بصدقة», цхьа сагӀа денна саг, «ابتغاء وجه الله», Даьла духьа сагӀа денна саг, «ختم له بها دخل الجنة», тӀехьара болх дунен чухьара сагӀа луш хинна саг, из болх цунна хилча, тӀаккха ялсмале вахав из, йоах. Хьал Дала вайх бер мел боккха къахетам ба. Дала «لا إله إلا الله» аьлча вай ялсмале дохийташ, вай марха кхоабаш хилча, тӀехьара ди из нийсделча ялсмале дохийташ, сагӀанца ялсмале дохийташ, Дала вай ялсмале дахар ловш ва Даьла. Цудухьа Дала вайна уж бахьанаш хьаоттаду, Дала цу бахьанашца тӀехьара ха вай йойла. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттад: «أي الصوم أفضل بعد رمضان؟» Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха малагӀа да, аьнна. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «شعبان», ШаӀбан бутт ба хьона, «لتعظيم رمضان», хьабоагӀаш бола мархий бутт беза беш, цу бетта кийчлуш волаш, ШаӀбан бетта чухь дола марха дезагӀдар да хьона, аьннад. «فأي الصدقة», сагӀах малагӀа «أفضل», дезагӀа да аьлча, Элчано аьннад: «صدقة في رمضان», мархий бетта чухь долаш дола сагӀа да, аьннад. Хьал мархий бетта чухь долаш дола сагӀа. Дала мархий бетта сагӀа дала, кийчдала иманаш, хьаькъалаш тоадолда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «صوم ثلاثة أيام», кхо ди кхабар, «من كل شهر», хӀара беттах кхо ди саг кхоабаш хилар, «صوم الدهر كله», дизза шера марха кхоабаш санна ва из, йоах. ЦӀаькха а Элчано йоах: «ثلاثة أيام», кхо ди марха кхабар, «من كل شهر», хӀара беттах. «ورمضان», Рамазан бутт кхабар, «إلى رمضان», мархий бутт хьакхаччалца хӀара мархий бутт кхоабаш, мархий бутт хьакхаччалца кхоккха ди беттах кхоабаш хилар, «فهذا صيام الدهر كله», шера марха кхабар мара да цунца, аьннад. Хьал Дала мел хоза къахетам бу вайх. Мархий бутт кхаьба, кхо бутт, кхо ди хӀара беттах вай кхоабаш хилча, Дала цу дикаленга кхоачашду вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام من كل شهر, хӀара беттагӀа, ثلاثة أيام, кхо ди кхаьба саг, فذلك صيام الدهر, дизза шера марха кхабар мо да из. فأنزل الله تصديق ذلك في كتابه, Дала из бакъдеш Къуръан аят доссадаьд: من جاء بالحسنة, диканца вена саг, فله عشر أمثالها, цо хьадаь санна долаш дола 10 дика Дала язду цунна, йоах. ТӀаккха бизза мархий бутт цо кхаьбача, тӀаккха хӀара бетта кхо ди кхоабаш хилча, денна духьал 10 ди яздеш хилча, Дала тӀаккха вайх мел къахетам бу, вай ялсмале дахийта ловш ва Даьла. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: صوم شهر الصبر, сабара бутт кхабар, мархий бутт кхабар, وثلاثة أيام, кхо ди кхабар, من كل شهر, хӀара беттагӀа, يذهبن وحر الصدر, аьннад. ДӀайоаккхаш да хьона хьа накха чу йолаш йола вахьар. Из вахьар яхар هو الحقد, хьагӀ я, васвасал да, тийша болх а ба, хьа дега чу мел долаш дола во хӀама дӀадоаккхаш дола бахьан да хьона, бетта кхоккха ди марха кхоабаш хилар, аьнна, иштта хьоахадаь цӀаькха моттигена. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: бетта кхо ди кхаба низ кхаьча саг, из кхоабалда цо, فإن كل يوم يكفر عشر سيئات, хӀара ди 10 во хӀама Ӏодоаккхаш да хьона, وينقي من الإثم كما ينقي الماء الثوب, хино барз цӀендарах тара хьо къинойх цӀенвеш да хьона, бетта кхо ди марха кхоабе. Хьал иззал хоза совгӀат да вайна Дала мархаца луш дар. ЦӀаькханахьа Элчано йоах: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس. Оршот дийнахьа, ера дийнахьа Ӏамал Далла гучайоаккхаш йола ха я из, Ӏа хьаяь йолаш йола Ӏамал Далла бӀаргаяйташ йола ха. فأحب, сона деза, аьннад пайхамаро, أن يعرض عملي, са Ӏамал Далла гучаяккхар, وأنا صائم, се марха кхоабаш волаш. Оршот, ера кхоабаш хиннав пайхамар. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء والخميس والجمعة, кхаьра кхаьба саг, ера кхаьба саг, пӀаьраска ди кхаьба саг, بنى الله له قصرا في الجنة, Дала ялсмален чу цӀа доагӀаргда цунна, من لؤلؤ وياقوت, жовхьарах. وكتب له براءة من النار, жожагӀатенах хьалхавита саг ва хьо, жожагӀатенах цӀенвенна саг ва хьо, аьнна, Дала из яздергда цунна, йоах. Хьал из доккха совгӀат да, кхаьра, ера, пӀаьраска кхо ди кхабар. Амма бакъда юкъе къоастадаь пӀаьраска аьнна дагӀац, ший ӀодоагӀаш кхычарца. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس, ера ди кхаьба саг, ويوم الجمعة, пӀаьраска ди кхаьба саг, ثم تصدق, сагӀа денна саг, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, بما قل, кӀезига денна, أو كثر, е дукха денна, غفر له, гешт дергда цунна, كل ذنب عمله حتى يصير كيوم ولدته أمه من الخطايا. ГӀалатлонах ший нанас даьна Ӏовирах тара цӀенвергва из яхаш, цу марха тӀехьа вай безам тӀабохийташ, иштта хьадисаш даьхкад. Нохчий вайна тӀехьа да мархан еза ха я вайна. Мархий бутт хьаба, бутт мара гарга ха йиса яц. Вай мархий бетта кийчдалар. Нагахьа санна юкъе хьарам хӀама ший дегӀах доаллаш саг вале, хьарам хӀама дӀадаккхар, ший дегӀ марха кхабарца, ший дегӀ цӀендар, да тӀехьара денош ШаӀбан беттагӀа ший дегӀ кӀалдусачоа, могаш воацачоа, мархий бетта кийчвала цунга ма кхаба аьннад, дӀахо дегӀа могаш из вале, марха кхабар моттиг яр. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай хьоаха ма дарий, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа цо дукхагӀа кхоабаш хинна марха ШаӀбан бетта чухь дар из, аьнна. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Ӏайшата къамаьл да из. Вай хьалха дӀабаха боккхий нах мархагахьа, суннат ламаз дергахьа, сагӀангахьа чӀоагӀа а бар, вайна хьаэца масал долаш моттиг я, вай дӀабаха Ӏаламнах массаза адам дика хӀаман совдоахаш, адам совдоаккхаш, адамага дика хӀама хьаде яхаш, цунна тӀехьа сутара деш бар уж. Ӏаваби ламаз дайтарца, зухьа ламаз дайтарца, Ӏуйкъе гӀовтташ ламаз лоаттадайтарца, сагӀа даларца, марха кхабарца, Дала уж дика хӀамаш хьаде иман, товфикъ вайна лолда. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن من نعم الله, Даьла ниӀматех да-кх, على عباده, ший лаьшта тӀехьа Дала гучадоахаш долча ниӀматех да-кх, أن جعل لهم مواسم للخير, цхьа дикан ханаш Дала ухийташ хилар. فيها, цу ханашкахьа, يزيد أعمالهم, цар Ӏамалаш совйоалаш, ويتقربون لخالقهم, шоаш кхеллача Далла уж гарга болхаш, تشرف الأعمال فيها, цу ханашкахь цар Ӏамалаш сий долаш хулаш, بشرف الزمان, из зама сий долаш хилар бахьанца. قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: إن لربكم, шун Далла, في أيام دهركم, шун деношкахь, шун замангахь, نفحات, нафахьат, мух боагӀаш мо, цхьа хоза мух боагӀа, хоза хьежжа хьажа, хоза мух санна Дала яйташ ханаш я шоана, فتعرضوا لها, цунна духьал арадовлалаш, из иштта хоза мух санна, из ха йоагӀача хана цунна духьал овтталаш, لعله, гарга да шоана, أن يصيبكم نفحة منها, цунах шуга дакъа кхачар. فلا تشقون بعدها أبدا, цул тӀехьагӀа цӀаккха а шо кхы декъаза даргдоацаш. Иштта йоагӀаш йолаш йола ханаш, из хоза маьлан боагӀаш бола из мух, хоза хьежжа хьажа, Даьла къахетам бахьаш боагӀаш бола из мух, иштта езача хана чухь Дала гучайоахаш йолча ханах, заманах йоах вайга из. ТӀаккха цу заман вай кийчдалар, цу заман вай мархагахь чӀоагӀдалар, сагӀагахь чӀоагӀдалар, Къуръан дешаргахь чӀоагӀдалар, вӀаший дукха дезаргахь чӀоагӀдалар, из вайга из дика кхоачаш дола болх ба из. Вайга из болх кхоаче, цул тӀехьагӀа цӀаккха а, абадан, цӀаккха а декъаза даргдац шо, йоах. فانظروا رحمكم الله كيف حال نبينا صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамара хьал мишта хиннад хьожаргда вай. في شعبان бетта чухь. ХӀанз хьабоагӀа ШаӀбан бутт ба вайна. Нагахьа санна 29 ди укх бетта хуле, Ражаб бетта чухь кӀиран ди хьалхара хургда, е бутт хьалбузе оршот ди хьалхара хургда. ТӀаккха ШаӀбан бетта чухь вай пайхамара хьал цун мишта хиннад? Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, عن أسامة بن زيد ваха дийцад, Даьла раьза хилва царна. قلت, аз аьлар йоах: يا رسول الله, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. Цхьаккха беттах сона бӀарг ма гуц, ШаӀбан беттах миссел Ӏа марха кхоабаш бӀарг ма гуц сона, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа. قال, Элчано аьлар: ذاك شهر, бутт ба из, يغفل الناس فيه, адам гӀапал хулаш шийна чухь, بين رجب ورمضان, Ражаб бетта марха кхаьба, Рамазан бутт хьабоагӀаш, нах гӀапал хулаш бола бутт ба из, аьлар пайхамаро. وهو شهر, бутт ба из, ترفع فيه الأعمال, шийна чухь Ӏамалаш Далла тӀахьош бола бутт ба из. إلى رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Далла, فأحب, сона деза, аьлар пайхамаро, أن يرفع عملي, сай Ӏамал Далла тӀаяхьар деза сона, وأنا صائم, се бага марха долаш волаш, марха долаш волаш, аьлар пайхамаро. Хьал иштта пайхамаро доаладеш бахьанах да, Ӏамал Далла тӀахьош бола бутт ба ер, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дукхагӀа пайхамаро марха кхаьбача беттах бутт ШаӀбан бутт ба аьнна хьехабу. Пайхамарага хаьттад, صلى الله عليه وسلم: أي الصوم, мархах дезагӀдар малагӀа да аьнна, أفضل بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа? قال: شعبان ба, аьлар цо. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа безагӀбар ШаӀбан бутт ба, мархий бутт хьабоагӀийга ха а ховш, хьай дегӀ кийчдеш, из мархий бутт беза беш волаш, Ӏа из кхабар, иштта беза ба из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يطلع الله إلى جميع خلقه, Даьла ший масса долча халкъа, Даьла гучавоал, Даьла волаш ва хӀаьта цу бийсан Дала ший къахетам гучабоаккх яха маӀан да из. ليلة النصف من شعبان, цу хьахулаш болча ШаӀбана юкъ екъалуча бийсан, Бараат бийсан Дала ший къахетам гучабоаккх. فيغفر لجميع خلقه, ший мел долча халкъа Дала гешт деш йола бийса я из. Амма бакъда Дала гешт ца деш ши саг вус цу бийсан. МалагӀа ва? إلا مشرك, Даьлах новкъост теха, ши Даьла ва, кхо Даьла ва яхаш вола саг, Дала лорадолда вай цох, معاذ الله. Ширкал деш сага Дала гешт дац. ШоллагӀвар малагӀа ва? مشاحن ва. Мушахьин малагӀа ва? МоастагӀал лаьца эгӀазло чу а елла, ший бусалба вешийца ийгӀа вагӀаш вола саг ва. Дала из эгӀазло бусалба наха юкъера дӀайоаккхийла, вайна юкъера дӀайоаккхийла. Дала ший цаӀ ваьчарех долда вай. ХьабоагӀаш бола мархий бетта чухь иман чухь долаш, масса долча воча хӀамах, Даьла раьза мел воацача хӀамах цӀенденна долаш, цу мархий бетта чухь чугӀоргдолчарех Дала долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.